הנני בזה להביע ברכתי ברכת מזל טוב מזל טוב ושתהיה בשעה טובה ומוצלחת יבנו בית בישראל בנין עדי עד על יסודי התורה והמצוה כפי שהם מבוארים במאמר שבתורה זוהי תורת החסידות בברכת מזל טוב מזל טוב וחתימה טובה. איצטער וועט מען הערן א יחידות פון רבי'ן צו חתנים און כלות פון ט' סיוון תשנ"א. הוספה אויף די ברכות וואס האסטו גערעדט פריער, וואס אין דערויף דארף דאך אויכעט לכלול די וואס זיינען אריין שפעטער, כולל אויכעט ובמיוחד די וואס זיינען איצטער אריינגעגאנגען, ובפרט נאך א חתן כלה, הייבט זיך דאס הייבט זיך זיך אן חיי נישואין בפעם הראשונה ובשמחה ובטוב לבב, און אט דעמאלט ווערט זיך אז א חתן איז ויקרא שמם אדם ויברך אותם, אז דעמאלט ווערט נייע ברכות מיט א ברכות רבות, ווי זיי ווערן אלע נכלל אין די נוסח און די כללות פון די שבע ברכות, ביז אויכעט ווי ס'ווערט דערנאך בסיום און חותם פון די שבע ברכות דערמאנט און דערמאנט מיט א הדגשה די גאולה האמיתית והשלימה פון יעדער אידן און פון אלע אידן און פון אלע דורות, בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס דעמאלט וועט זיין ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול חתן וקול כלה, מיט אלע ברכות ווי ער רעכנט דערנאך אויס, און ווי מען זאגט דאס אויכעט בשעת החופה וחתונה, מיט כמה ברכות לפני זה און אויכעט אין דער ברכה א סיום חתן עם החתן וכלה חתן עם הכלה ווי גערעדט מערערע מאל בארוכה ועוד והוא העיקר אז זאל זיין די אלע הכנות צו די חתונות אדער שוין געווען די הכנות צו די חתונות אין א גוטן אופן אין א הצלחה'דיגן אופן אין א אידישן אופן אין א תורה אופן אין א חסידישן אופן. זאל זיין א בנין עדי עד על ידי על יסודי התורה והמצוה, און געבענטשט בבנים ובבנות עוסקים בתורה ובמצוותיה, פרנסה בהרחבה, און געבענטשט מיט די ברכה העיקרית ווי דערמאנט פריער, און מען זאגט אויכעט אין סידור קידושין ונישואין אז זאל זיין תיכף ומיד דער ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים דער קול חתן וקול כלה בכלל ובפרט, און אנהייבנדיג ובעיקר פון די חתן וכלה וואס זענען שוין איצטערט דא און זיי שטייען אין גוף בריא און נשמה בריאה בגוף בריא און זענען פארנומען מיט די הכנות צו די חתונה אדער מיט די חתונה אליין אדער מיט די שבע ברכות און די שבעת ימי המשתה. און ממשיך זיין די ברכה והצלחה און די שמחה גדולה למעלה מכל מדידה והגבלה, אז זאל האבן א גליקליכן לעבן און א געזונטן לעבן און א פרייליכן לעבן און א שמחה'דיגן לעבן און א לעבן וואס זאל תיכף ומיד ובעגלא דידן זיין די גאולה האמיתית והשלימה, וואס דעמאלט איז דאך על דרך ווי ס'איז געווען אין זמן מתן תורתינו בפעם הראשונה. זאגט דאך תורה אז דעמאלט איז געווען ביום חתונתו זה מתן תורה, דעמאלט איז געווען די חתונה פון אידן מיט דעם אייבערשטן כביכול, וכמדובר כמה פעמים זאל מען זוכה זיין צו תיכף ומיד אז זאל אויכעט זיין די באנייאונג אין די אלע זאכן און ביי אלע אידן און ביי יעדער איד און אויכעט די דור שלפני זה ושלאחרי זה, בהוספה אויף די ברכה והצלחה אין די הכנות צו די חתונה און די חתונה אליין אין שבעת ימי המשתה ונקי יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו, זאל זוכה זיין די גאולה האמיתית והשלימה בפשטות און מיט אלע ממשיך זיין אין די אלע עניינים של שמחה, אנהייבנדיג פון דער שמחה פון דעם חתן מיט דער כלה וכל המשפחה שלהם, אנהייבנדיג פון די טאטע מיט די מאמע און די באבעס מיט די זיידעס און די ברידער מיט די שוועסטער וכל הקרובים כולם בארצינו הקדושה און דארט בירושלים עיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש צוזאמען מיט תורה חדשה מאתי תצא און צוזאמען מיט די באנייאונג ביום ההוא תקראו לי. דער ענין וואס עס ווערט באנייט דער ענין פון נישואין פון הקדוש ברוך הוא מיט יעדער אידן און מיט אלע אידן און מיט כלל ישראל, ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש, ומתוך שמחה וטוב לבב השמחה הכי גדולה, ומשמח חתן עם הכלה ומשמח חתן בכלה, און ווי דערמאנט ווי דערמאנט אויכעט פריער ווי מען זאגט דאס אויכעט בפשטות אז זאל זיין דער הישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול חתן וקול כלה פון די חתן כלה און פון אלע חתנים און כלות ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש פון די שליחות צו צדקה וואס איז דאך זיי א מצוה און ביי דער מצוה א חתן וכלה ביום חופתם און די קרובים זייערע בפרט די עלטערן זייערע זענען מוסיף אין נתינת הצדקה ביום החופה וביום הנישואין זאלן זיי מוסיף זיין נאך מערער און דער אייבערשטער וועט זיכער מוסיף זיין בפרכתו בכל המצטרך להם, און מוסיף זיין און מזרז זיין און ברענגען תיכף ומיד ממש, און די שליחות לצדקה וואס מ'האט איצטער געגעבן זאל דאס נאך מערער צואיילן די חתונה פון די אידן מיטן אייבערשטן און פון די אייבערשטן מיט אידן תיכף ומיד ממש, און ס'וועט זיין דער נשא את ראש ובהעלותך את הנרות אין בית המקדש השלישי ווארום משה ואהרן עמהם אין מקדש אדני כוננו ידיך ותיכף ומיד ממש. ברכת חתנים איז מכבד. זקנים. ברכת זקנים איז מכבד פעטער פון חתן ר' יהושע זעליג הכהן אראנוב משפיע אין פאוסטוויל אייאווע. און שוועסטער קינד און שוועסטער קינד פון חתן אהרן חיים הכהן אראנוב פון חבר כולל, און שלום שלום בער הכהן אראנוב פון רוסטוב, און שמואל הכהן אראנוב כפר חבד. וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אהרן ואת בניו לאמור כה תבואו את בני ישראל לאמור להם יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחנך ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. איז מען מכבד הרב ליפא שפירא חבר פון ועד הרבני ליבאוויטש מסדר קידושין. זיידע. זיידעס. זיידע פון כלה. עדות איז מען מכבד הרב יצחק וואלף שליח אין שיקאגא מנהל חדר ליבאוויטש און השליח דוב הלל קליין שליח פון רבי'ן אין עווענסטאן אילינוי. צווייטן עד, הרב ברוך עפשטיין, שליח פון רבי'ן אין שיקאגא אילינוי. On the other side, on the other side of Zaidi, on the other side of Zaidi.